Saya sempat tanya itu, kenapa air ini berberkah bukan di lokasi masjid? Ternyata ero wae pura nalucci gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Jadi wettunna nasa ada saksinya, masih ada saksi situ sempat saya tanya. Iya nasa pura ko pae bujungnge, mapejje mana waena, Pak, macawe tasi. Mapejje mana waena. Jadi ero gurutta Ambo Dalle wettunna kokkoro, kebetulan bolana appona. Ipodangngi okko te makkeda mapejje mana waena gurutta akko nasa kampung. Tappa nita ero bujungnge, nammicci gurutta. Pura namo nammicci, paja mapejje. Lettu makkuke pa. Pada ini nasa pakkampung ko mana lo dio biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat dan kami muliakan alena gurunda. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pamase marajana Puang Allah Ta'ala, engka maneng moki sipada nappitotoreng siruntu-runtu maddeppung-deppungeng ri onrongnge dalam rangka peringatan Maulid. Mudah-mudahan dengan peringatan Maulid ini, to pada mala bokong, to makkacoe ko Nabitta, mammagi-magi na to salama lino akhirat, insyaallah. Salawat beserta salam lo ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sininna tomatoa malebbi engka hadire. Denre aya'e ubacangki, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau uswatun hasanah, akkacoereng kaminang makanja ri seseta. Nah, iyaro yasengnge, iyaro ale malebbina Nabitta, Puang Allah Ta'ala suroki makkacoeri. Artinya, siapa yang ingin selamat, pancajiwi Nabitta akkacoeri lalenna tutuongetta. Magai makkeda magi ro Puang Allah Ta'ala Nabitta nasuroki makkacoeri. Makkeda iyanaro Nabitta depa gaga to mulle pacauri ampe kedona lettu Yesu. Yang mengakui itu bukan siapa-siapa. Ale malebbina Puang Allah Ta'ala mengakui Nabitta, bahkan disanjung dalam Al-Quran itu karena akhlaknya. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad, coppo'naki tu makanja'e sipa'na. Nah, bahkan engka seddi orang barat, ya, dari Jerman itu menulis buku dengan judul 100 Tokoh. Ternyata 100 tokoh ini, ale malebbina Nabitta termasuk tokoh terbaik sedunia. Yang mengakui itu adalah orang non-muslim. Sehingga sini teman-teman lebih ke hadirin. Tentu pada meloki mitai anakta, wija-wijatta makkampi-ampi madeceng. Ya. Yako meloki mitai anakta pada makkampi-ampi madeceng, insya Allah engka ale malebbina Nabitta menjadi panutan kita. Nah, sekarang kita dulu bahas berangkat dari kelahirannya Nabi. Makkeda iyaro Nabitta magi nawedding makanja sipa'na. Ya. Ternyata talusuriwi, ambo'na Nabitta tau kanja, indo'na tau kanja. Makanya jaji anana'e kaminang makanja'e. Nah. Iyako indo makanja, ambo makanja, selalu berdoa itu menginginkan anaknya pasti mau baik. Iya. Tapi iyako indo metto masalah, ambo masalah, maupa iko memmale sara wijanna mattuju ri madeceng. Nah, sa bertentangan. Jadi sebenarnya iyako meloki mita atau kanja, idi jolo indo e pammula, idi jolo ambo e pammula. Ya, termasuk massempajangnge, marejjing anakta moto massempajang, ko idi sendiri to moto aja to massempajang. Marejjing ana'e moto mele, narekko idi sendiri to matoa de to moto mele. Kalau tadi yang memberikan sambutan ya kepala sekolah itu, ya. Itu sebenarnya Bapak yang hadir, makanja tu ripogau iyaro, yang penting yolo mala yang melo nala sara. Ya, dan itu untuk kebaikan anak kita. Jadi mendidik anak itu Bapak yang hadir sebenarnya engka manemmoi konsepna ko agamata. Itu bisa kembali sebagai rujukannya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, seterusnya, iyaro Nabitta denre naperhatikan anakku, makkeda iyatu Nabitta Bapak yang hadir, indo'na yaseng Siti Aminah, ambo'na yaseng Abdullah. Iyaro Nabitta wettunna itampu, nappai duampuleng itampu'na, mate lapong ambo. Jadi itu Nabitta de nengka nita ambo sipongenna tau. Aja tona tu saba'na Nabitta tania indo'na pasusui. Magai nasaba iyaro Nabitta wettunna jaji, iyako yala ikokkong okko emma'na, iyaro emma'na tuli massi nyawana mita ana'na, pa ningerrang kasi lakkainna. Pada akhirnya tidak bisa menyusui. Itu alasan pertama. Kenapa Nabi Muhammad tidak disusui oleh ibunya? Karena iyaro emma'na kasi tuli selalu sedih. Ako nita si ana'na nakokkongi nappa ningerrang si lakkainna terrisi. Nah, terus alasan kedua, magiro Nabitta natania emma'na pasusui, makkedaro wettue sudah menjadi tradisi orang Arab. Makkeda iyako engka anak-anak jaji itu diserahkan kepada orang-orang yang bersiap menyusui. Jadi mega makkunrai wettu ero, Bu, tabe, dalam kitab Sirah Nabawiyah, mega makkunrai mala jama-jamangngi kasi mappasusu nappai pagaji. Di samping nala sappa-sapparangngi nasaba wettu serrangngi wettu ero. Masesse keadaangngi. Makanya Nabi Muhammad itu diserahkan kepada Halimatus Sa'diyah. Iyanaro Halimatus Sa'diyah sini tomatoa malebbi kengke hadere. Iyako to lisu lokko konsepna agamata nasaba wettu ero depa ga Korang. Sekarang turun Al-Quran. Iyako isenna Korangnge meyyaccori mendidik anak, termasuk wa fisaluhu fi amaini. Mestinya anak itu disusui selama 2 tahun. Sekarang aga hikmana iyaro nanae pasusu 2 taung, magi nametta? Ternyata iyako engka anak-anak metta ikokkong okko emma'na, pada akhirnya anak itu merasa dekat dengan orang tuanya, itu matu anakta maladde napakaraja tomatoanna, indo'na lettu maraja. Kenapa? Karena selalu melengket pada dadanya. Nah, iyatu anak-anak ibu, iyako ipatete yokko emma'na, itu bukan hanya menikmati air susu ibunya. Yang membuat anak tenang itu ketika disusui, mereka itu mendengar denyut jantung ibunya. Iyaro patennang itu anak itu. Karena kenapa? Dia mendengarkan denyut jantung ibunya. Jadi bukan hanya menikmati air susu ibunya, tapi mendengarkan denyut jantung. Itulah sebabnya, tabe, iyanatu iyampengngi akuasanna Puang Allah Ta'ala, depa najaji anak itu maringkalinga memenni. Depa najaji. Makanya tabe sekedar tambahan, engka anak-anak jaji okko Malaysia, umurnya baru 2 tahun, tapi sudah menghafal 48 surah. Umurnya baru 2 tahun, Pak. Idi siattaunni umurutta, siagani juz siapala? Palingan juz alpoka. Ya, juz melon. Ya. Ini anak sudah menghafal 48 surah dalam Al-Quran. Umurnya baru 2 tahun, Pak. Ternyata ditelusuri, iya emma'na iya nanae pakkapala Quran metto. Jadi selama dia hamil, katanya dia selalu mengaji. Na iyatu anana'e, agi-agi malewe' nengkalinga wettunna ri lalenna wettanna indo'na, iyatotu marommo napala matu ko jaji. Makanya kebiasaan anak kade, wih, biccu mopi napala ni Korangnge, ternyata bapakna pakkapala Korang, emma'na pakkapala Korang. Engka to anak-anak, wih, biccu mopi na macca makkelong. Ternyata emma'na mattampu memang ni naccenne makkaroke. Jadi idi mani kita poji. Iyaga jago sere. Iyaga jago mangaji, idi mani manonroi. Nah, itu. Nah, jadi itulah salah satu hikmahnya kenapa anak itu mendengar sebelum lahir. Ya. Ini bisa dibuktikan, Pak, tabe. Termasuk merealisasikan daripada hadis. Ada yang mengatakan ini hadis, engka to makkeda itu bukan hadis. Itu hanya asar perkataan sahabat. Addibu auladakum qabla wiladah. Ampi memang ni anakta sebelum najaji. Kegero, termasuk denre waseng. Iya ko engka seumpamanya mattampu, na de tissengi mangajie, namo HP mi tapake. Kasi mangaji HP, baru dekatkan di perutta. Nah, iya ko engka seddi to mattampu, na seddi tu ri mattokka-tokka anakna makalele na sedding, kalau ingin membuat tenang, alaki HP tappa tapangaji nappa tapaddeppe. Anak itu mendengar dan akan tenang mendengarkan bacaan Quran. Nah, saya waktu kuliah di S2, naterangkan gurutta ero. Ternyata siruntuka seddi dokter, dokter di Pangkajene, namanya Dokter Anugrah. Ini ahli radiologi. Bettuanna jama-jamanna ero dottoru'e, paressai wettanna makkunraie yakko engka mattampu, namelo missengi makkeda, "Orane garo anakku makkunraiga?" Nah, iyaro jama-jamanna ero. Jadi, mega tau lokko mapparessa. Dokter ini bilang apa sama saya? Saya katanya, "Ustaz, alhamdulillah, depa nengka natassala." Pammasena naseng Puangnge. Kan mega tu maderri, Bu. Makkeda makkunrai anakta, marioni kasi. Sakalinna jaji lah, aco-aco. Ih, salah-salangi dokter. Itu. Jadi ada juga kadang dokter itu salah prediksi, Pak. Tapi pengakuan daripada dokter ini, dia bilang, "Selama saya periksa, de topa nengka natassala, Ustaz." Tapi tekniknya seperti tadi. Iya ko paressai naseng ero to mattampu'e, meloka missa keda makkunrai ga orane ga, upodang memang ni ro ibu-ibu, tabe, tenangki dulu, kita putar ini HP, baca Quran. Nappa napaddeppe koro wettanna. Pada akhirnya anak itu tenang. Iya ko tenang ni anak, nasaba marengkalingai, sudah bisa dilihat di monitor. Kede Bu, tabe, kita ni anakta ke makkunrai. Manyameng nita nasaba tenangi. Padahal tidak pernah salah prediksi. Ada dokter, mungkin dokter yang lain itu tidak memakai teknik ini. Itu, nah, ada yang paling hebat, Pak. Wettunna makkeda dokter, ada yang paling menakjubkan katanya, Ustaz. Iya ko mattangangngi uparessa iyaro naseng tu mattampu'e. Natakko bangngi tekko masigi'e, kan dekat rumahnya dengan Masjid Agung, Pak, Masjid Agung Sidrap. Iya ko takko bangngi tekko ro naseng, langsung kasih tahu ibu ini, "Tabe, Bu, tenangki dulu, dengarkan azan. Kita mau lihat anakta." Ternyata anak itu, iya ko banna setahu, langsung anak itu dalam perut ibunya ini langsung berputar dan posisi sujud mendengarkan azan. Jadi, male kesimpulan ya, dokter, makanya sebenarnya itu, Ustaz, massempajang memang ni to massu pole wettanna indo. Magi pale nengka makkukue macceppi di nassempajang. Kali katanya sempat lolos, ih, macceppi di nassempajang. Ini faktor salah pendidikan dari orang tuanya. Jadi, teman-teman itu. Jadi peran orang tua apa yang disampaikan oleh ibu tadi ini bahwa yang sangat diharapkan sebenarnya adalah perannya ibu. Ako engka anak-anak, Bu, meloki mite makanja mabbicara. Itu bettuanna nangi, maka malebbi batena mabbicara, makkiade. Itu tergantung dari orang tuanya, Pak. Bahkan saya kadang balik. Wenni riolo ko Kapenrang maccarama, mammauli. Makkeda ka iya ko engka anak-anak mabbicara kurang ajar, makkeda iyo, anummu, iko, tidak perlu disalahkan siapa-siapa. Emma'na makkuatu. Tabe, saya minta maaf ini. Apa iya ko matika metto ma'na makanja ampe kedona maca to mabbicara, iya ko takko mabbicara na makkeda iyo, langsung natagur. Eh, jangan ki bilang iya, Nak. Bilang ki iya. Kan begitu. Ketellung battang parang makkeda jangan bilang iyo, bilang ki iya, insya Allah anak itu akan berubah. Tapi engka metto tau, Pak, lettu je maloppo. Mo idi newala. Sas, ke ko pole. Pak belaku. Mita fotomu, oh, mama. Itu pernah saya alami, Bos. Kenapa bisa terjadi seperti ini? Ternyata de'na mabela itu, indo'na makkuatu. Kenapa saya langsung tabe bilang indo'na begitu? Nasaba guru yang pertama sebenarnya di muka bumi ini adalah ibu. Kenapa anak itu kadang ada yang pintar bicara bilang mama? Engka tona dari itu tuh, mama, mama. Ini pale manre. Niga pagguru makkeda mama, emakna. Ennung, ini pale minum. Kan begitu, Mas, kan? Jadi berangkat dari sini, bilang lagi, tapi saya lanjut lagi kembali. Jadi, iyanatu hikmahna sini teman-teman bikin. Jadi, magi iyaro nanae sebelum lahir sudah mampu mendengar bunyi di luar daripada perut ibunya, diberikan kesempatan ibu itu betul-betul mendidik anaknya. Ini addibu auladakum qabla wiladah. Walaupun sebenarnya ko melo palampiri cerita, Pak, baru kita mencari jodoh, itu sudah ada pendidikan anak. Makanya Sayyidina Ali mengatakan apa? Terlambatlah seorang ibu mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir. Ternyata apa maksudnya? Nappaki sappa jodoh, di situ sudah ada pendidikan. Iyatu yampeng itu matoa riolo, Pak. Iya ko melo lettu, de'na pada makkukue. Iya makkukue melo lettu tau tappa pura memeng ni sakadoang anak, nappa napoda tomatoanna. Iya po tomatoa itu de' natalusuri jolo niga anak ero. Tidak langsung situ. Dia tanya dulu keliling. Niga pangero, Nak? Kan begitu. Oh, anakna yanu magaga, ambo'na ero, naseng, "Pammasigi, amma'na nak kedui, harus mutar maju masjid umpamanya, pammasigi tu, ai, makkeda gurutta patterruni tu, insya Allah, de'na mabela anakna tu pole ko tu." Itu orang tua dulu, Pak. Tapi iya makkukkuewe, samanna jaji memeng ni ero, kenapa pada tomatoae? Keloni kerui ulane. Dan begitu. Kembali kepada persoalan lagi. Iya tona tu saba'na Bapak Ibu yang hadir, akko engka anak-anak jaji langsung diazani. Magi langsung ibangi, nasaba ini sudah berfungsi. "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah." Oh, pancaji ko naseng Puang Allah Ta'ala marengkalinga jolo. Jadi yang pertama berfungsi telinga. Bahkan sebelum lahir itu sudah mampu mendengar bunyi di luar perut daripada ibu. Seterusnya sininna tomatoa malebbi engkae hadire. Jadi, tabe, salah satu cara mendidik anak itu mestinya perintah Allah menyusui anak selama 2 tahun. Semakin marepa anak igendong sama ibunya, semakin dekat dengan ibunya, maka akan semakin memuliakan ibunya. Nah, di Amerika itu, itu nomor tiga tu bicara Amerika, Pak. Itu pe boleh. Ya. Iyaro ko Amerika, Bu, ada penitipan bayi. Gitu. Ya, ko engka seddi ibu-ibu pura mimmana, di sana kan waktu adalah uang. Jadi, de'pa nasiaga essona purana ti mimmana, loni sappa dui. Jadi, iyaro anakna natitipi, ada penitipan bayi itu di Amerika. Setiap ibu yang mau titip bayinya, itu direkam dulu denyut jantung ibunya, Pak. Begitu hebatnya orang di Amerika. Narekangngi jolo ero denyut jantunna emma'na, nappa noki asenna, noki toni asenna anakna, nappa jokkani emma'na lo makkalawang. Yako terri anakna, itu tidak langsung yang pejaganya ini, dia langsung panik, "Wih, terri anakna magani." Langsung saja nasappami bawang rekaman denyut jantung ibunya, nappa napaddekke ko doccilinna ero ana'e, anak itu langsung tenang. Kenapa? Mendengarkan denyut jantung sang ibu. Ini luar biasa. Seterusnya mau bilang di sini, teman-teman bikin kayak. Seterusnya anak kita ini, saya ingin sampaikan, Ibu, terkait apa yang disampaikan tadi oleh Bapak Ibu Kepala Sekolah. Makkeda termasuk pendidikan itu, narekko yala mettoi sara anakta, iyako melo matinro, aja tasuroi matinro ko de tapajjenne jolo. Silakan coba. Ko engka anak marepe majjenne, insya Allah itu cerdas, Pak. Pengaruhna tu jenne. Bahkan de namarommo natamai anak e lasa kalellai. Iyako isuroi majjenne nappa matinro. Itu kalau sudah terbiasa siminggu bawang tala sara, insya Allah alena naparingerangki. Ya. Nah, saya sudah buktikan anak ini, alhamdulillah di rumah, Bapak sekalian. Alena mendapat paringerang. Belum pi berwudu, Abi. Berwudu. Jadi padahal awalnya siminggu mi yala sare ro. Ipajjenne'i, nappa matinro. Nah, kan ternyata anak ini dia juga sudah rasakan, makanya makanja ko tu majjenne, nappa matinro. Nah, itu. Seterusnya, bangunkan anak di subuh hari. Ya, tapi upada memang ni maka turut jimat dua anak iko subuh. Sewewapi, apalagi ko terlambat toni, macam toni wettue. Kan begitu. Tapi insya Allah kalau sudah terbiasa, kapan lain kita ke masjid, insya Allah. Nah, seterusnya tidak hanya sampai di sini, Bapak yang hadir. Iyaro anak-anak e yala metto pasara, ko weddingngi asera jurusu ipake mulai nak mau ke, Pak. Iya ko siddi mi jurusu tapake napanrasaiki. Kegera ngeseng ero makkeda asera jurusu, bettuanna megega pa cara ipake. Termasuk na tamakukewe aja lalo tapalaba inonno jokka ko wenni ko diga urusan. Inde na manessa tapalaba inno. Iya nengka anak-anak, Pak, pura mangaribi nasalai bola tangnga benni, na di bola tabe, ammula solang itu. Oh, pula memang ni. Namo tapappesantreng anakta, ko makkoro carata, ai labai, magi. Ini. Karena kenapa? Pengaruh ini luar biasa. Sekarang ini, Pak. De' napada riolo maro. Makkeda digaya seng HP, iya makkukue anak-anak e, na taniana battolo, makkatenni HP, baka wedding ka makkeda, taniana bang anak-anak nasolangi HP, makkukue lettu tau loppo. Lettu to matoa. Itu bisa dibuktikan, Pak. Di Wajo itu, saya minta maaf ini, Gurunda. Di Wajo itu, Bapak Ibu, tabe, hampir 2000 berkas antri mau cerai di Kabupaten Wajo. Di Sidrap saya cek, tasisebbu tau massara sitaung. Sidrap, Pinrang sama, Soppeng sama. Tapi Wajo, melo 2000 berkas antri mau cerai, Pak. Termasuk penyebabnya apa? Banyaknya terjadi perselingkuhan. Iya, seng selingkuh tau engka benena. Dia na selingkuh, dia ko diga benena. Tau kan begitu? Tau engka mi tu selingkuh, na bettuanna engka silengnge. Engka na je benemu. Ayo dia selingkuh. Iko makkedaki anak-anak e nasolangi, tomatoa e lagi nasolangi, tapi apalagi ko anak-anak. Na iya na mau ke, Pak, la ilaha illallah. Samanna mi na juru mata. Ko ile, iya no to HP mi na juru mata dia. Itu. Jadi di sini siapa lagi yang harus berperan? Tabe. Ini sangat diharapkan perannya orang tua. Iya wita mau ke, iya pa na mega masa sekali ko masolangi mata anak-anakna. Yang nampak, tapi mereka tidak berpikir bahwa ternyata yang lebih rusak ketika anak itu selalu pegang HP adalah otaknya. Otaknya anak kita. Ya, itu masalah. Ya. Nah, itu. Seterusnya, hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to nengka osiruntu siddi tomatoa okko Sengkang. Selesai hikmah maulid, tappa makkeda ro tomatoae, "Iya'na ulolongenni barakka'na salawa'e." Makkeda, "Kaga tagorangi?" Makkeda, "Iya anak, enneng anakku semuanya sukses dan patuh pada agama Allah." Aga tagorangi anakta? Makkeda, "Iya, wala sara iyaro tuli timpu anakku." Iya meto timpui. Ini bukan ibunya, bapaknya. Makkeda, "Iya naseng Ustaz, iya meto kasi timpu anakku. Mulai anak pertama, iya timpui, tapi pattimpuku upattungkeki salawat." Jadi setiap utimpu anakku, bacangi salawat jolo. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Iloki monco-monco, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Baik, karena saya lihat hasilnya di anak pertama, saya lanjutkan pada anak kedua. Lanjut anak ketiga sampai anak keenam. Jadi jarang upalaba ya emakna timpui anak, masang iya uwita di wassele'na. Jadi iya malai sara. Dan alhamdulillah, Ustaz, dena makkeda sukses saja, sukses dan patuh pada agama. Itu barakka'na salawat. Jadi, iyalah metto pasara, Pak, jurus kedua ni, ya, ro? Jurus kedua, ya. Jadi, itu barakka'na salawat luar biasa. Jadi, itu makkeda, jadi itu salawat apa sekalian, mega barakka'na papole selama yulle malai sara. Bahkan engka tau siruntu ko Mekah, umurnya sudah kepala delapan. Tapi dega to dampingi, Pak. Degaga to dampingi. Alena mattawaf sendiri, alena massa'i sendiri, dan orangnya selalu segar. Karena saya penasaran, utanaiwi. Makkedaka, "Iyaro idi, Pung Haji, siagani umurutta?" Nase kepala dua ni. "Kenapa masih bisa segar-segar?" Apa jawabannya bapak ini? Ternyata punya amalan. Iya nasenna, de wemma iwaiye, iya ko de upura bacangi salawat. De nemma iwaiye, ko de napura baca salawat. Ya apa di mandari bismillah, kapa de je ni baca. Ko tu mappuasa tona. Padahal memang itu kalau sudah terbiasa ke hidayah, ini salawat, apalagi ko yulle male sara, tabe. Saya mengikuti pelatihan air di Cipondoh selama 2 hari sampai 3 hari. Pelatihan air. Iyaro pesanna Ustaz Yusuf Mansur, maka air itu mendengar. Merengkalinga tu wae, Bu. Makanya kalau mau airnya berkah, alai sara, ko puraki massempajang, tala iyaro wae, bukkai pattutu'na, baru dibacakan Fatihah 41 kali, baru kasih minum anakta. Apa niatta di situ? Nah, itu sih ko kampungnge, di kampung itu, Bu, di pondok pesantren kami yang kami bina itu, setiap malam Jumat orang yasinan. Seperti napokina gurutta ro makkeda koe mayasina to. Ah, ko kanja'na ko loki mayasing, bawaki wae. Iya ko meni mappayasing te bacani yasingnge, tukka pattutu'na. Buka pattutu'nya, Pak. Nanti setelah sampai bacaan Yasin, baru diminum, niatkan. Insya Allah, itu akan menjadi obat dari segala macam penyakit. Kenapa? Air itu mendengar. Itulah sebabnya kenapa air Zam-Zam itu berkahnya luar biasa, Pak. Sebab ternyata wae Zam-Zam yase'na itu yonroi mattawafa. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Dena kenapa tu tu? Iya meni tu nappa tu te mattawafa, engka meni la corona. Itu. Wattunna de'ga la corona, ya nappa tu tau, Pak. Saya teringat itu, biasa melo wakkate maka di kami makura-kura tau, tollo sebelum subuh. Wih, makkeda maneng tero tau makura-kura to, ko melo subuh, engka maneng siki siruntu koro. Ini itu payu sibula, sibula make ga tau. Bayangkan itu banyaknya orang, siapa di itu? Semua bertasbih, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ini yang membuat berkah. Ya, di samping memang air berberkah, ditambah ini. Makanya engka gurutta, makkeda ko meloki mita wae mabbarakka, iya tu bujung engkai ri lalenna pakaranganna ri masigi. Ah, iyanatu saba'na nalo te mala wae okko Belawa. Jadi wingerrang ero, Pak, SD mopa. Makkon maccarter oto tekko Massepe melo, makkiji melo, tawiro satu melo mattarawe di, ka maji beneka makkatani maneng carageng. Mattani maneng carageng. Kinru mattarawe sokko Belawa, ka mangka carageng nasa. To mala wengkami mabbarakka koro. Nah, ternyata air itu kan berada di lokasi masjid. Nah, saya kasih tahu, sekarang kan sudah tahu. Tania bawang itu, asal engka wae berada di lokasi masjid, karena selalu mendengarkan bacaan Quran, maka pasti berkah. Kato wae mabbarakka pakoi Siwa. Nalawwi tau ero. Nala waena. Tapi pura natutu ino bolae. Natutupi. Saya sempat tanya itu, kenapa air ini berberkah bukan di lokasi masjid? Ternyata ero wae pura nanucci gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Jadi wettunna nasa ada saksinya, masih ada saksi situ sempat saya tanya. Iya nasa pura ko pae bujungnge, mapejje mana waena, Pak, macawe tasi. Mapejje mana waena. Jadi ero gurutta Ambo Dalle wettunna kokkoro, kebetulan bolana appona. Ah, ipodangngi okko te makkeda mapejje mana waena gurutta akko nasa kampung. Tappa nita ero bujungnge, nammicci gurutta. Pura namo nammicci, paja mapejje. Lettu makkuke pa. Pada ini nasa pakkampong ko mana lo dio biasa. Ah, lama kemudian karena cucu selanjutnya ini de napahangi, natutu iyaro, Pak, bujungnge. Ah, ada orang sudah banyak datang di situ, terutama orang-orang yang tahu sejarahnya sumur ini, dia minta supaya dibuka kembali. Supaya nale waena tu barak mega mabbarakka. Nah, itu. Jadi mega tu rupanna sebare barakka, termasuk yakko engka wae selalu dibacakan dengan bacaan Quran. Bahkan wettunna ko Cipondo, pelatihan air, Pak, engka lalo pong makkeda, "Kapan air itu kita pegang?" Takkatenni wae. Tappa macaiki. Macaiki tu. Ada air kita pegang, tapi macaiki. Makkeda lalo ro biasa, "Jangan minum air ini yang sudah dipegang sementara Anda marah-marah." Kenapa? Reaksi air itu tidak baik. Itu luar biasa, Pak. Jadi air ini bisa berkah karena seringnya dibacakan Quran, kasih minum anakta. Jadi makko metto paro, de na cocok ipake ibu itu makkeda, "Ai, puangngi mani je missengngi." Ai, de na cocok. Engka mitu naseng anakna yani, betta biasa, terui, madecenni, cocok di ko apa de na pada bettana. Iyero betta anakna tapi tu rimoto mattahajju emma'na. Iko tu rimakkandammu pi kucarana. Tabe singka mapi. Nah, jadi ini termasuk hikmah. Jadi tabe, melo kapalaki makkue. Iya tu Puang Allah Ta'ala, nappitammu akuasanna Puang itu, tapi harus melibatkan usaha manusia. Contoh, Nabitta. Denre to? Iyaro Nabitta wettunna yalakko nenena. Kan tadi itu sampai terakhir itu, Pak, ya. Terakhir nangi yalakko nenena yaseng Abdul Muttalib. Iyaro Abdul Muttalib nenena Nabitta, ambo'na de Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Manaf, seterusnya. Nah, iyanaro Abdul Muttalib nalai appona nappa nagorangngi, makkeda, "Niga melo pasusi appoku?" Menre mana limanna ro makkunrai, Pak, mega makkunrai missengngi makkeda, engka anana jaji ko Mekka, yaseng Muhammad, sappai pappasusu. Jadi makkedda-kedda tau engka pole. Tapi makkeda nenena Nabitta, "Upodang memanni, de tu gaga siddina, apa tau digambo nena nae." Makkeda ri ibu-ibu e, "Lebbi madde na dia tu gaduina." Tu melo mi pagaji ko e, madde maneng ibu-ibu e. Niga mani bertahan wettu ero, Pak? Halimatus Sa'diyah. Nah, sekarang jadi pertanyaan. Iyaro Halimatus Sa'diyah, Pak, de na mungkin najallo Puangnge male Nabitta ko dega kelebihanna. Tidak mungkin. De na mungkin to sembarangan wedding male Nabitta iya. Ternyata dibuka, dibuka, dibuka sejarah, engka metto kelebihanna Halimatus Sa'diyah. Aga kelebihanna Halimatus Sa'diyah? De napaja nabaca alhamdulillah. Masessai, alhamdulillah to. Manyamengngi aja memenna. Yapo tu idi, yako megega napole alakkai, alhamdulillah, pakkoi rambo'na. Yako cedde mi nasa ini to kabubbu mancaji ambo. Sikoko anak belum bisa masapa di. Yapo Halimatus Sa'diyah de gaga. Tergetta iro, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, naiya to baca alhamdulillah termasuk to syukur kan begitu. Nasaba asukkurukenna Halimatus Sa'diyah, tau matanre sukkuru, meloi Puang Allah Ta'ala majai. Pekko carana Puang Allah Ta'ala majai? Napannippiwi Halimatus Sa'diyah. Pannippi. Aga nippinna? Engka tau marengi wae. Makkeda Halimatus Sa'diyah, "Man anta?" Niga tu idi? Makkeda, "Ana alhamdulillah." Iya'na yaseng alhamdulillah. Iya tu turi tabacae naseng esso wenni. Nah, makkeda si Halimatus Sa'diyah, "Aga pale kareba tu?" Makkeda, "Iya makkukkue meka podakki." Makkeda, "Engka anana jaji matu okko Mekka, yaseng Muhammad, ala lalo idi pasusu." Jadi iyaro nangnge Halimatus Sa'diyah purana mannippi, Pak, kan tadi awalnya air to. Melo ka podakki pokoknya. Wettukku magguru ko pesantrengnge, makkeda gurutta Ki Haji Abdurrahman Ahmad, nigi-nigi tau mannippimmi tauwae, dalle tu melo polaiki. Kata kuncinya begini. Nigi-nigi mannippi terus engka nita, iyaro nitae napammulaiwi urupu alipu yaregga ba dalam makna bahasa Bugis. Naulangi pemeng, itu kita cakkaruddu, Bu. Opa, ya, Pak dega mennu-mennu sedding. Jadi, makkeda gurutta, nigi-nigi tau mannippi, iyaro lilaleng nippinna engka nita. Iyaro nitae napammulai alipu, yaregi ba, dua huruf iye. Alipu ke yaregi ba. Maka dimaknakan dalam bahasa Bugis, maka insya Allah rezekimu datang. Contoh, mitaki wae, pada nange Alimatus Sa'diyah. Nah, iya tu wae, bicara Ogina uwae. Berarti diawali oleh alif. Nah, toh? Jadi nigi-nigi to mannippi mita uwae, insya Allah engka tu dalle tamelo takkapo. Iya tosi yakko mitaki umpamanya api, itu kan dimulai dengan alif. Insya Allah, makanre apie. Insya Allah. Nah, saya sudah buktikan bahwa bilang hadir. Engka nengka ko iya mannippi karo, makanre api Massepe, hampir Massepe itu habis. Tapi setukku talinga, tapoingerangi bacana guru, tetukku pesantren kan, insya Allah kedalleku melo pole. Apa yang terjadi pada waktu itu? Ada orang dipanggil saya untuk mendampingi jamaah umrah dan gratis. Dalle ro. Seterusnya, B, ba. Iya kongka tita napammulai ba, contoh bulu. Yaregi bale. Saya mimpi, tapi mannippi ka, menre ka lao yase bulu e. Tapi magi nengka depo lettu coppo'na talinga ka. Wah, iyaro wettukku talinga, Pak, tapuingerra bacana gurutta kada, weh, tennapodo ko sibo bersambung matu iye. Nasaba wita jangnge nappa tette dua. Ai, Puang, tennapodo kasi tapalanjutkan, ai, patteruseng nippiku, iya matinro ka pe mapasi minta maaf, saya tidak tambah-tambah. Alhamdulillah. Magi nengka bersambung nippikku, lari ka pe mamenre lettu ka coppo'na makkatenni bendera. Begitu pagi, wingerangi bicaranna gurutta, sikennai okko naseng majalah Hidayatullah, makkeda iyako to mannippi makanja curitangngi tauwe. Iyako to mannippi makanja curitangngi tauwe supaya makkamingngi tauwe natarimai Puangnge. Nah, apa yang terjadi? Elei kucuritangngi saudara saya, ada kakak saya perempuan, namanya Ibu Hasnani. Ya, sekarang kepala sekolah. Ucuritani mele, makkeda ka, ko namasei Puang Allah Taala, de engka dallekku maloppo me pole. Makkeda, magi memang, maka, magi mannippi ka adakku menre ka cuppu bulue, nappa ukibarkan bendera. Keda tennapodo tu, mudah-mudahan naseng di, berapa hari kemudian, saya ditelepon sama Pak Kandep. Ustaz, engkai SK ta pole, diangkat ki jadi pegawai negeri tidak melalui ujian. Alhamdulillah. Itu tahun 2007. Iya, wettu, Pak, jadi siselle itu taneka wettu ro, saya 42 orang diangkat langsung. Karena itu waktu Deltabes. Maka dia siaga tau aja Ustaz, tappa terakabangi, kak, dia waja. Kali mana kakak? Kak, dia tu ujian. Iya mitu biasa menteri makkamaja, tau ujian, melo lulus, jadi makkamaja. Iya, pekko carana natulusu memang aja. Inaro hikmana nippi, Pak. Cuma kami melo podakki, iya tosi ko mannippi majaki, aja talele curitai. Terutama jadi makkunrai, de je namanyameng nyawana ko dia pudangi te. Lolli mana bali bola ne pantating pasiang, omi jolo sappo, we, mani naga ketutuluku makku. Terima kan nasenna kayak ketutulu kata lo mana isiku. Makkeda bali bolana biasa ko makkeda tu engka tau mate ko bolata, maselanni. Jadi selan 60 i. Nah, makkeda Nabitta, kalau Anda bermimpi buruk, begitu bangun langsung ke pintu. Buka pintunya, baca "A'udzubillahi minasyaitonirrajim" tiga kali, meludah ke kiri tiga kali, baru berdoa, "Ya Allah, mudah-mudahan mimpiku tidak akan terjadi." Insya Allah napabirasi Puang Allah Ta'ala. Nah, itu turunnya. Nah, iko majai, iya mua ko makanja nippitta, sebaiknya icuritangi tau, tapi engka sijolo merita. Wettutta mannippi tasengngi makanja, soro-soroki jolo gari maringerra wettutta mi matinro. Makanja moga bateta matinro. Majjenne moki ga jolo. Maddoa-doa moki ga nappa matinro. Itu sunnah. Makanya imo mattapoleangnge, tepak guru tiana tamatu. Ko meloki matinro aja tatinro ko de tajjenne. Kalau perlu, Bu, sampai ki di rumah ta, tulis ki di kamar tadi. Sudahkah Anda berwudu? Oke, memang niro. Iya, saya alhamdulillah, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala. Sejak saya pelajari sampai hari ini, bahkan biasa ka majjenne tabbekka dua, tabbekka tellu nappa matinro. Iya. Kata biasa ibu-ibu makkeda, "Pekko ni Ustaz ko pura ka majjenne, meka mettu." Ada ko ajjenne ki memang. Makkeda pe ko ni kubur si ka majeni mettu si ka, laki pa mettu reng asenna itu, Pak. Silolong mettu, ni suka mettu. Biasa juga pengaruh syaitan. Apalagi tu, Bu, ko pertama mi tapagau, tantangannya itu luar biasa. Pura majjenne mesi tebe, pura majjenne. Itu biasa pengaruh setan, Pak. Menghalangi untuk berbuat baik. Tapi kalau seandainya pura ki majjenne, mettuki. Kalau masih bisa, ajjenneki. Beda berkahnya. Engka gare pura paui. Makkeda ko pura ki majjenne, mettu de na marigaga ka. Ya, sekali marigaga, marigaga itu, Pak, batal. Itu. Anak-anakta juga insya Allah suruh berwudu, Pak, baru tidur. Ini sunnahnya Nabi. Nah, bahkan insya Allah, dena marejji talinga subuki, iya ko majjenneki nappa matinro. Magai, nigi-nigi tau majjenne natinro, matinro bettuanna idampingi tinro nakko malaikae. Makanya engka gurukku yaseng Doktor Andes Arifin Ali almarhum, wettukku mappesantreng, makkeda ko tolliwuna aja taliwu ko de mupura mappasawa okko Puangnge. Makkeda gurutta tero, iyana to melo liwu na pasawa ni Puangnge, makkeda, "Eh, Puang, passalama'ka ri tinroku lettu motokku, meloka moto mattahajju." Seumpamanya kan? Aga melo tapagau, megi mattahajju, megi moto lo berjamaah ku masigi e. "Eh, Puang, tapassalama tinroku lettu talingaku, meka moto mattahajju." Makkeda gurutta wettu ero, iya ko naseng makkeda Puangnge iye to liwuna. Wah, pusa siki wettu ero. Makkeda gurutta, makkedapi Puangnge naseng iye, nappaki matinro. Jadi, iya, kere kenangnge lo podassi gurutta maka, yang kelinga ga Puangnge makkeda iye. Yang kelinga ga Puangnge gurutta makkeda iye nasa. Dede yang kelinga, Mbo. Kepekko pole ro maksudna gurutta kede, makkedapi Puangnge iye. Makkeda bettuanna gurutta, iya ko muyakini ni makkeda insya Allah tedduki Puangnge, nappa tolliwu. Insya Allah pasti natedduki Puang Allah Ta'ala. Saya pammasena Puang Allah Ta'ala, Bu, selalu saya pakai itu nasaba tuli tengnga benni ku to lettu bola. Na masaraki sedding sempajang subuh, ba, yella, maladdaki masara. Tahajud, ba, yella, maladdaki masara. Apalagi kalau sempajang subuh ta. Jadi mega rupanna ipake. Upake te HP ku, ka HP ku kutubu, HP sempo, tapi wae. Matteddu. Iyana setengah nappa mabbacong cani ro. Moni ni setengah nappa. Moni to matu tette eppa, moni si. Setengahna lima moni to, katellu moni. Di samping itu saya berdoa. Ini semua membantu. Iya ko melo mettoki mannia melo moto. Iya mi ko de'ga niatta melo moto tabe, mo yang putu serretta de to tali. Ko na mitu kan ya. Nah, dan ini salah satu cara untuk meraih keberkahan hidup, sering bangun sholat subuh di masjid berjamaah. Nah, bahkan sebagai tambahan, kalau ada yang sampai bangun setengah 4, moto mattahajud, tidak usah sampai jam 1. Apa mega tau marejjing moto tette 1, talinga tette 6. Ko meloki, jangan mi jam 1, setengah 4. Iya ko sitengana 4 toto, Bu, matterruki jolo cemme. Toh? Ternyata mandi sebelum subuh, oh, luar biasa nilainya itu, Pak, dari segi kesehatan. Ada pakar kesehatan saya sempat lihat, makkeda ro pakar kesehatan ini, nigi-nigi tau nakenna gula. Umurta berapa? Ko makkeda 50 taung umurta. Usahakan mandi subuh, sebelum subuh sebanyak 50 kali subuh. 50 taung umurta. Cemmeki bekka 50 sebelum subuh. Iya ko 60 taung umurta, usahakan mandi 60 kali subuh berturut-turut sebelum subuh. Ternyata tania bawang gula nanormalkan, termasuk kolesterol, asam urat, dan masih banyak lain. Ya, apalagi kalau mandinya ditambah dengan doa. Engka tu paddoanna Pak Guru, gurutta to. Ko to melo dio. Tapala memmo. Waja'alna minal ma'i kulla syai' hayyin afala yu'minun. Nah, Kami menciptakan, wa ja'alna minal ma'i, kami menciptakan air, kulla syai', dengan segala sesuatu yang bisa menghidupkan. Nah, makkeda penjelasanna gurutta, iya ko engka tau turi baca iyewe, nappa cemme, terutama ko cemme sebelum subuh, insya Allah itu akan membuat sehat. Bahkan selalu kelihatan katanya auranya selalu muda dan sebagainya. Nah, engka betul Quran ini bisa dicaca Al-Quran itu. Itu ayat, Pak. "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai' hayyin afala yu'minun." Ah, cuma tedde tambahan. Iya ko to cemme, Bu, aja tapammulai ulutta. Di, mandilah mulai dari kaki. Sisero ajeta, sisero bitita, sisero poppatta, sisero tujunna wettangnge, sisero tujunna arota, pura iyaro tenangkan sebentar. Kasih jeda. Berapa? 5 detik. 5 mo detik tapattenna cinampe nappa tabolo ulutta. Kenapa katanya banyak orang pingsan di WC, padahal kena stroke? Karena mandinya selalu mulai dari kepala. Nah, iya tu anu, Pak, kegi-kegi mapella lari to kutu darae. Eto? Nah, jadi iya ko mapella ulutta ko subuh itu, lari menre darae. Sementara panasnya lari ke bawah. Akhirnya batu. Itu gue suruh apa aja. Ya, oke, cinampe meni, insya Allah. Jadi sini tu matu malebbi engka hadere. Jadi ko cemme ki Bapak yang hadir dengan cara seperti, dan itu sunnah, insya Allah. Itu sunnah. Ya. Yang terakhir saya sampaikan begini. Kenapa pada akhirnya Halimatus Sa'diyah alena nammale Nabitta? Nappa nabawa lo bolana. Eto, aga tujuanna ero makkeda magi na Halimatus Sa'diyah yariang jello ko Puangnge? Makkeda iyanaro tanranna dalle'na Puangnge, ko engka tau matanre sukkuru, de nawedding mate ko de napura waja ko Puang Allah Ta'ala. Ah, jadi makkukkuewe, pamegai sukkurutta. Tapi ye sukkuru makkukkuewe tidak cocok kalau hanya alhamdulillah. Aga pale'na? Pamegaiwi sujudta. Semakin banyak sujud, semakin banyak bersyukur. Jadi apa intinya? Maka termasuk jangan hanya salat lima waktu, Bapak Ibu, tapi insya Allah duha mo taddoanrekammi, yang penting le pannennungangi. Iya pale ko depa tulle moto mattahajud witri ena. Witri e siaga rakanna. Iya ko matakko-takko kina to cakkareddu sirakanna tala. To? Deto jitu namarejjing, aga namarejjing tasebbu. Niatna, loe magampang ladde niatna sempajangnge, Pak. Sininna sempajangnge magampang ladde niatna. Umpamanya witri sirakang, usalli sunnatal witri raka'atan lillahi ta'ala. De tapalai. Akkeda bammi, witri, Allahu Akbar. Kuamiro. Aku de tapalai to. Makkeda bang, witri lillahi ta'ala. Pamettu ni lala sianraka, Allahu Akbar. Purani pajokkani, iya ko de tapalai. Tapi saya secara pribadi, upoji pake lafaz niat. Nasaba magai, yalai pabbaja laleng, nasaba irissa bettuangenna. Yasengnge pabbaja laleng, pacci-paccingi, nappa kita kabbere, supaya mattuju paringerrangnge ri Puang Allah Ta'ala. Makkotoro ko miki massempajang duha, de tapalai niatna, makkeda bawang, duha doanrekangnge, Allahu Akbar. Agapi, kato biasa to makkutana botting paru. Kene aga ibaca dio junnu, Ustaz, tu botting paru je. Diulle mapalai ro. Nawaitu, nawaitu, nawaitu. Akkeda kan mai gampang ladde makka bawang. Dio junnu, diolo. Aka jamu mula ladde, Pak, nangkalinga masi tau. Kene pura si. Itu agapi, tarasa tali sempajang. Dan saya ingatkan, Ibu, terutama di tomatoa ke hadere, kenapa orang tua itu sering bangun tengah malam? Sebenarnya Anda bersyukur kalau masih bisa ki bangun tengah malam. Makkeda gurutta Sengkang, nigi-nigi tau narapini 60 taung umuru'na, na de nengka natalinga-talinga ko tengnga benniwi, wakkitaurengngi ko nallupaiki Puang Allah Ta'ala. Makanya kalau Anda terbangun, natedduni teme, natedduni ore, sebenarnya diberikan kesempatan untuk bertahajud. Ni, insya Allah. Jadi ko moto ni Bu pura cemme, malani wejenne, massempajang sunna ni dua rakang, sunna wudu, pura matu ero sempajang sunna toba dua rakaat, baru tahajud, pura tahajud matu dua rakaat, empat rakaat, enam rakaat atau delapan rakaat, baru masih ada kesempatan, silakan sholat sunat hajat dua rakaat. Paumanani hajatta, insya Allah. Terakhir sekali, minta maaf dengan sangat. Kalau Anda ingin dapatkan berkah yang luar biasa, datanglah ke masjid. Laki-laki, perempuan, insya Allah, loki masigi, Pak. Loki masigi, Ibu, mabbere jama. Berkah itu di masjid luar biasa. Engka masalata, anganrong-anrong ko lalenna masigi, insya Allah. Kalau ada yang bilang lebih afdal perempuan di rumah, kasih tahu, bilang itu dulu. Memang perempuan afdal di rumah, ri sesena makkunrai de' metto nengka nasalai bolae. Tapi ko rajin lo bottingnge, macenne ko pasae. Agapi, lo rekreasi, murusi diasenna. Minra topa dui. De'na cocok afdal di rumah to makkingi. Apa tu dimaksud? Coba ke masjid, insya Allah. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini terkait dengan anak-anak kita dalam hal pendidikan anak kita ini oleh orang tua kita, insya Allah, talai sara anakta, ya ko meloki mita yasengnge madeceng, nappa itu nappitakko asanna Puangnge, kalau memang manusia itu selalu berusaha dan melibatkan dirinya untuk mengusahakan anaknya menjadi orang yang terbaik. Demikian, saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.